birta thanbang Samai Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. KAAC atum Karbi rat aso aphan thang akachinghon angthek kachetheklong kave lapen ning kachethe kavedet ajoine niphai 1 suri 2025 KAAC adonri along Karbi Anglong song dhorom chipupepin Karbi Anglong angkangpi amat angtan pen kevang keche kebe aso atum vomu takun vo-ak ason nang inghuthipsi Karbi Anglong kelir sengsang alongri nangpasampri danglo. Lapen takun vo-ak ason Bihari, Bengali, prekjam prekjam akhei atum adonre pen Karbi alongri amat erangtik metik epuru ephandar do-an Karbi akhei akhi adat nangcherai pithiplo. Laso ajok sai jokjesi do-an Karbi chingrumsi longle phelang cheraikom lonang pusi kachesong ahongklam along kengkam kechejorlo. Bonta pini arni anta KAAC kechari kethe keding atum det longri kerai thipji aphan ketharle asai mate evictions klem haihedetlo. KAAC CEM Karbi Anglong arat aso aphan evictions vekpo pu kechak ateng pen klemkledetsi pachobaibomlo. Ningkan parkrak ta eviction sedet ajoine pini KAAC team Karbi Anglong atum aphan lapen BJP asorkar aphan failure day, liar day mate rat aphan kachongthui arni pusi hokponlo. Lapen council atum evictions nangklempi vekpo pusi chak pamelo. Non election ji apor nangtebokbom pen ajok evictions klem thekthelo pukok. Klem haihelo pu thurong athe Assam a Chief Ministers aphan kaphere ajoine KAAC atum PGR VGR document record ave pu thanponsi Karbi arat aphan kachongthui-i lapen eviction klemklelo. Athe Bihari akhei aphan pheriduk angthek amat klengdaklo. Lasi labangso Karbi Anglong alongri do-an solangdo rat kachesong thurpak pen le cheraikomdunde te Karbi akhei lapen longri kecheraikom atovar amatsi avelo. Athema KAAC CEM rat athengno kaningjever alam alo pen jongsi kechaklote ase ta arkhli vekji pusi kachepupu lapen klemji pulote neke klem vekji pusi rat athengno jaiponpon. Bonta ase kechak alo pen chepangbodet. Ase karkli thuji apor ahut kechak alo pen ingbochok pukok. Lo pen ave pu thurong. Arkhli nangji pulote rat atum karkliji ase alo pen vannoi. Anlote ne arkhlipo pusi pu thurong. Nonke KAAC arideng PGR VGR a-record ave pukok. KAAC kethe keding atum lahai la-an akenangsot document chirim thektheset a-council pulote kopisi ningjoime dolang ma lapen kopusi solangdo Karbi Anglong arat atum KAAC kethe keding atum aphan ning kachethe do alang ma. Lapen kopusi Karbi Anglong kacheraikom thekpo pusi kachesong arat atum pen sodak pen jongpon. Lapen Karbi Anglong arat atum aphan pachinipon. Lapen nonke KAAC atum ninghang aling kachoklem thap anam ke adai rat atumsi tunangpo. Mate kesung ke rat atumsi phonanglo. Lasi Karbi atum asarlamthe katangna ke bi-angpi, kethinang ke ha bi-lokpi pu asarlamthe asonsi Karbi Anglong Autonomous Council atum kelang kapangkreve ajok rat aso atumsi kesung kephonang angdeng nangreroklo. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Pusar, pusar, lapen nimarli atum ekorte jir keluar. Lapen pini kachesong along, ilitum abangke phere athai ta ave, di ilitum aphan hala puke ya ho. Ba ilitum aphan nangketon nangkelang ko mane mana abang dan na pu ilitum aphan nangton nangkelang atum do. Lasi matha nangne ning theklong pen. Athe keton lang abang hala Karbi Anglong Administrative Department atum masi police army ilitum aphan nangkepaton nangkepalang atum do. Lasi ilitum nangphere ingring nangne. Lasi ako isi abangke la Lamprang along, kai ma ke ilitum ta la kachesorsa rong ba pini ta hini ho abangke ingdek ponbom nang, neli ke ajon ta thihek. Apotsi lam ta an keding ota avelo. Lapen isi abangke nanglitum aphan ning pini kopulo ho. Ladak nelitum asong kacham phangsong lapen KYC atum, KYA atum chelangsi, hala choran aphan sitame kethik duk. Lapusi nanglitum kangchirlo pura mane ning bibi thethe na pu alam le hadi. Ta, ok le ave sitame, ahok lo kachesong arat atum aphan, ilitum lang ijoi bak ke kachepi aphan kesitang do. Lapusi ithe thini, nelitum ahin pen sitame ningje pon ingtunglo, lasi ningbi nangne, labangso kachesong jitu. Ilitum ha, ningkan isi nangkeplenglo pini abangke kachobai arni pulo. Council atum nangchak peme amat kachobai arni. Kachobai arni pute isi ke ning ke-oi di. Ilitum asap tame pu ingnek pon pamur pamar ta dopon nang neli pangbar ponpo. Ilitum ning kechedok jongsi ning chedok peme pen apinso abang arloso aphan chongthui tekangdet. Ako arloso sitame apinso aphan chongthui tekangdet pute ining oi-ip do. Kali ma don tu. Di. So-arlo atum aphan ta sopinso atum ning chidok pemika pen nanglitum aphan ta nangchongphui tekangdet. Nelitum sopinso atum aphan ta me nanglitum so-arlo atum ning nangdok peme ma nangchongphui tekangdet. Lapu tangte pinso arlo sitame ning ke-oi ning lut-ik do. Lason thakthak si pini ilitum Karbi Anglong CEM ke jakong phetan putang. Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong atum ke alam chak kechak lote alanglitum ke chipapleng tang pu. Pen akon le alanglitum methang mata chipu, netum ke asi chak tang lote karkli ta karkli kepetanglo pusi kipu. Sitame labangso asi kechak, labangso alopeng kerak lo abang. Kopi alopeng lo ne, kopi asi ne chinine dak latum. Non an arkli thekthedet. Padu abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum abang alopeng pangbuchok. Amat nanglitum nelitum si se arkli nangji lapu tangte. Nelitum akechak, hala peng kerak lo, kechak lo asi arkli nangji pute lopeng buchok lo, so lopeng vannoi. Aphansi. Pirang ri mati. Amethang ahem angtar. Amethang ahem angtar arap. Chipangbo set a-council atum hadi. Kopisi ning join ni lang mati. Amethang arap along di. Arnam adovan alopeng kechak. Alopeng si chipangbo set a-council pulo putangte. Kopisi ning join ni lang mati latum. Lahelo don atum. Pini ke ladak kachesong ke ilitum pini ladak nangmathathai. Pherak ri ma ladak to chomjo. Lasonsi nangmathaji. Athe hala ruling gov atum aphan kekroi akorte ingjir atum abang ke Karbi hiyan ta lasonsi ilitum aphan nangjong tahai. Aning arlo mathai tahai. Setame nelitum kachiningri abang ke nanglitum chitherak nangji, nanglitum ingring nangji, nanglitum chimatha peme nangji. Nanglitum akeng karjap konat si nangtum akeng karjaplo. Lapu thakthak Karbi Anglong lo. Pini nangli pen neli jongsi kevir lo pute nangli pen neli le kevir, neli vir rappetji. Jut rappetji. Tangte ilitum anta Karbi Anglong along Bihar pen kevang a-Bihari atum aphan, angko Bengal pen kevang a-Bengali atum aphan, Rajasthan pen kevang a-Marwari atum aphan le patta pinoi ti, longle pinoi ti pule kachesong kali. Karbi atum, konane keduk kelak kachonam ove a-Karbi atum, konane a-forest along do pachom pacham atum aphan, latum aphan ta plung la mati. Ahem pri la mati pule, kachipu ke kali mati ding. Nangkeklem thu abang latum abang ta keparli. Lasi Karbi Anglong team along, Karbi Anglong team, Karbi Anglong along kechari atum an ke pene amahang kethek ta kevang keparli nang atum apu. Mane rat atum kechopu eson, nangkeklempi eson. Lasi latum ke kaita ulta. Non nelitum pini dak chesong tanglilo mati ho. Je ningkan isi lo don atum lang-on, lake failure day pulo. Lake pini ke ladak ke failure day pulo, ta mane pini ke alangtum ke kepachobai arni, liar day. Kepachobai arni pulo. Ningkan isi lo. Labangso ningkan isi nangklem pipedet, nanglitum alamchak, rat angno lamchak peme nanglitum alamchak te pen chiklem pedet pusi pini abang ke korte atum chipedok si amuka ilitum Karbi Anglong CEM helo jakong kethenei alangliphan ke Chief Minister, Assam Chief Minister ta alang novek ha Korea ta dam thekthe. Assam Chief Minister he Korea ta dam thekthe, Japan ta dam thekthe. Ari ke chepon itum Karbi Anglong CEM aphan mati di. Apotsi CEM ke la-an ajakong kethe pu ajoine si pini ke alangliphan Karbi atum ta methang arecho pu kacheman si pekle lonang pusi karkli lo pini abang. Aning kachopame lo. Lata akaprek nangmatha thurong tahai mene mati. Komat ma lo nanglitum itum aphan nangkarkli. Ehem ehem do nangketoi le pune pini. La athe kopi apot ma atum latum Team Karbi Anglong lake mo Delhi pulo, alanglitum ke amahang kethek ta kevang parli atum pinak tahai mini atum ke. Uta si namatha lagi mati. Ilitum pini dak kachesong ke Karbi atum aphan protect nangji Karbi Anglong, East West Karbi Anglong along le. Labangso aparok, labangso akona atum nangcherhai pidet. Ya patta renglo renglo tame. Latum jakong pen, kurang pen, iber thi bithi bor-idet titi, along le phelang chelong nangji pusi kachesong. Seta don atum, ilitum ta matha mek nangji. Latum ke kaita keklem parli na pusi, mo nangli neli, abhiti icheche chata, angton ithi thuthai tahai latum. Sitame, ilitum tame, Karbi Anglong rat si jakong kethe apot phere nangne, ingri nangne. Lasi kachesong, pini kachesong, nimarli atum, ingjir atum, korte atum, ik atum, phisar atum. Kachesong puke, kachesong puke, kereng me aphan le kachesong kali. Kachesong nangkebar ke, hem pen nangbar tanglote kachesong, ron along kachedan ke, ron kachedan along ke, hem nangleji ma nanglele ma, hem nanglelelo pusi ilitum ke, hem pen nangkebar lote, itum avi, itum angthin ke, la-an si det longri aphan, khei aphan, itum ke chohodai atum. Lasi itum ke kaphere aning, kangring aning aphon kedo atum kali. Pini neli ke thitok jo, neli jon ta phut thom ta ave, ingrup kethom ta ave. Sitame nangli, ladak nangli chethok, ingrup thom, nangli kiting abang sitame, nelitum ke nangphere atum kali. Seta, nangphere re adim seta, nangpekji, Karbi. Karbi apot aron atang pen nanglitum aphan manpeng nangpi. Manpeng pen nanglitum aphan ardomji, manpeng aron atang pen nanglitum aphan nangchiningriji. Setame nanglitum aron re pen, nanglitum la jakong horang pen, nanglitum arleng kethe pu, labangso amen pen labang ke rat aphan kachinek ahormu, rat along atum keklem kedam, nanglitum ning hang aling si nangtum keklem kedam, labangso Karbi Anglong kepavir phakji pu abang ke, nelitum setame labang ke nanglangding un-e, nanglangding thekthe pu abang si pini labangso Karbi Anglong arat nelitum kachetong abang ke, nelitum adutin ta labangso aning si do. Kali ma don atum. Pini nelitum kelang ladak kejui kali mati hoti. Diphu town along ladak aduk jangphlung aduk chingrum nang pule itum kachingrum kali mati. Itum Karbi Anglong. Nangli longle, neli longle phelang. Karbi alongle patta dolo dolo tame. Hala aron re pen kevang atum abang ke bang nangcherapi ano pusi, ilitum ke kachesong kevang. Lason thakthak, Jilangso along kedo korte ingjir, phisar, phusar atum ko-an lone aduk kedo. Lapuson thakthak ante, hala imek angden da non train ali parai ke, lata forest lo. Hala puke parok kona atum si do-etlo, ta plung lo ma jo. Plung thekthe. Lahenlo. Neli kipuji abang adusi abang ke Karbi asar lamthe de. Setame council atum, arleng kethe atum akaprek nangdin lok lakna, setame lake sar lamthe binong, lake hala ke sar lapen sarpi atum aphan arjunon. Ketang dak ke biangpi, kithi ke bilokpi pu. Karbi sar lamthe do. Kali ma? Ketang dak ke biangpi, kithi nang ke bilokpi pu. Nanglitum kecheplang ketang nak abang ke nelitum rat atum si nangthidun nanglo. Lasi labangso abiangpi ketang nak abang ke nelitum ta patang nak longle nangne. Labangso abilokpi kithi abang ke nelitum ta patai patai rat atum thidun nangne. Pu abang si neli lamthe ingtonkok kado. Pamu vangve alam ningje thap rari. Chisong plang ple je hem do jodong meya ho. BJP sorkar pusau kan chutu na, nang hem je plang na tu akam lagi. Sitame la nelitum kachesong atum aphan Karbi alongle phelang chiraikom nang. Karbi atum sukpiklo, dukpiklo. Diphu along keplang inut banghini keplang chola pu nelitum la kamatha to hatame nangpisiak nangri. La nangpisiak nelitum nangpisiak kali. Nangtum siksak dari. Athe nelitum ta isi a-principle ke mati do. Hutur aphan ke akeder ta nelitum tengne. Lasi pini tame nangtum nangpisiak dun te. Akeder tame nangtum aphan ta nelitum nang-iri re. Lasi nelitum aphan direct thandak la nelitum. Phone nang call pen nangtherthap nangtherpru ke pini nangtum chingkine pulai nangthap ri. Ne hem vangtha di ho. Ne hem vangtha nangtum la kachether pute di kali ma. Lasi nangtum nangtherthap ke ne kangkri lo. Dak pen thandak lo nangther ri no lasi. Apor chephalang ro ri no. Contract klem non, CM ong tu non, nang henjo plang non, nang sumar phan hu akhil lo pacharli amo. Sitame la keduk kelak rat. Keduk kelak rat Karbi alongle atum chiraikom nang. Pu atum aphan nangpasiak dun ke nelitum kroikre lo lasi. Neli kethan helo. La team Karbi Anglong defender atum. Kali kelang lang hai nangje thap ri pusi aji lai thandang. Than helo. Lasi ningkan isi along, nangli labangso alam chak, halaso ahut itum kaike ining cheparong aphak ok bi-ok abo-ok pen kecho. Diphu along ining kekarong. Sitame nangtum laso along le eviction thekthedet. Nangpatherak meme, bang aso along emethang poisa kechuru tang dhut therak meme. Lasi, ning atum neliphan pudina, Karbi Anglong CEM nangchaplo, komatne Ronghang asangho tahai po, komatne Engleng asangho tahai po CEM tame, komat ma CEM nanghoi kangni, laphan ilitum ke nangtum nangkok. Lasi, ilitum do-an, Karbi Anglong arat do-an neliphan tudung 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 thale thalo, PGR, VGR along eviction cho, pusi nangtudung dilo, lapen, Jilangso arat aphan adim aklong chak pipo pusi nangliphan nangtudung dilo dei ho Tuliram. Dei ho Tuliram pu anam pateng lo dei ho. Anam so si hong mati adom mati di. Lasi anam si hong lo pini la. Karbi ari cho pu hong si anam te hong si pini ke akai kasosar pulo, aribang kasosar pulo, pini ke anam te hong si akeng di ekdom. Tute dhun dhuna pen kadom lo si, lo ke, patam lu tute lo. Dei. Iphi chiri nang, iphi le kachiri lo ponte itum ladak ke, kachisong thek si kangkelo dak ke. Pi nangli hem pen kevang nangkepar. Itum ko-an keduk kelak. Methang chichinilo. Sitame itum lasi ke income chichinilo ponte itum ke, dak nangkejutlo, mate nangkechunching yang thek dak song tang dakpo. Korte ingjir atum. Lasi matha bang mekan neli pen. Kipu dam do bang lan belo. Akaprek ta pati lo, lasi jonghe le bo ke, pakodak ta pati ke pumvet lo, lasi neli pen kipu bang ke lahelo de, upe pulo kachisong ame de bang ke, itum pamem nangne, dotphit, ajatphit, election se tik itum sai nangne. Lalo, neli lalo si neli pen, enton entok lo. Mate Karbi Anglong arat aphan itum arju nang. Longle kelong iphan pe. Alongle pek lo, pi lo. Non ke van lok chot lo. Lasonsi non nangcheplang. Itum ke ahemphu kali mante. Aning hang aling kena song ko. Aning hang aling apharle ko lason lo ma. Sempo ke. Pini rat atum ke thang alam atum ke lo ma. Lasi lapuson a-dictatorship kachepehai thor dong thor pang phan si kepon dorde, chingvai pon dorde, lapuson asorkar dictator pusi pulo lake. Ha North Korea, China along ason dak, Karbi Anglong Autonomous Council along ason nangkacheplang abang ke lake itum kroi nangne Karbi Anglong arat ta. Lapen ahok nahok dictatorship pu abang ke non lasi along kedun kri. Non sela bor biak ke hai tame la China along Tiananmen Square along kachesong atum aphan te koi bom te laso alam alanglitum pinpur lo. Kachesong atum avedet nangji. Lam kathinte atum avedet nangji. Kopima alanglitum keklem, kopima kachingvai, me non, ino non, chekroidun thai nangji, pun non kamatha. Lapuson akamatha, aning angthik lake, itum pikang ya, lahelo ilitum ahin. La akaprek a-leaders atum abang ke adungan kapatepok. হৈছে। যোৱা বছৰ ফেব্ৰুৱাৰী 20 তাৰিখে স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং আৰু গোটেইখিনি দল সংগঠন মিলি পেলাই আমি আলোচনা কৰিছিলোঁ। সেই সমালোচনাত আমি কাৰ্বি আংলঙত যি বেদখলকাৰী যিমানখিনি আছে, PGR আৰু VGR এলেকাত যিমানখিনি বেদখল কৰি আছে, সেই বেদখলকাৰীসকলক ইভিকশ্যন কৰি দিয়া আৰু সেইখিনি PGR, VGR এলেকাত তাত থকা যিমানখিনি চৰকাৰী যিমানখিনি কৰ্মচাৰী আছে, অৰ্থাৎ যিমানখিনি চৰকাৰী বন গাঁওবুঢ়া আছে, আপোনাৰ BLO যিমানখিনি আছে, গোটেইখিনি তেওঁলোকক মানে এপইণ্টমেণ্ট গোটেইখিনি কেঞ্চেল কৰি, অৰ্ডাৰখিনি কেঞ্চেল কৰি দিয়া এটা কথা আছিলে। বাৰু সেইটো বেলেগ কথা। কিন্তু আজিলৈকে 1 বছৰ হৈছে, 1 বছৰ হোৱাৰ পাছতো তেওঁলোকে যে এমাহৰ পিছত কৰিম, ইলেকশ্যনৰ আগত কৰিম, ইলেকশ্যনৰ পিছত কৰিম বুলি প্ৰত্যেকটো বাৰে বাৰে তেওঁলোকে কাৰ্বিসকলক বিশ্বাসঘাতক কৰিছে। সেইখিনি বিশ্বাসঘাতক কৰা আজি 1 বছৰ পাৰ কৰিলে। এতিয়া 1 বছৰ পাৰ কৰাৰ পাছত এতিয়া কাৰ্বিসকলে কাৰ্বিসকলৰ মাত মাতি আজি পৰ্যন্ত আহি আছো, যাতে কাৰ্বিসকলে এটা সুৰক্ষিত এটা নিজৰ স্থান, নিজৰ এলেকা, যাতে আমি কাৰ্বিসকলে যাতে গোটেইখিনি নিজৰ মাটিখিনি যাতে কাৰ্বিসকলে পায়, কাৰ্বিসকলৰ প্ৰতি কোনো ধৰণৰ অত্যাচাৰ নহয়, কাৰ্বিসকলৰ যাতে নিলাজ হ'বলগীয়া নহয়, কাৰ্বিসকলৰ নিজৰ মাটি ভেটি কেনে আমি সংৰক্ষণ কৰিব পাৰোঁ, সেইটো লৈ পেলাই মাত মাতি মাতি আজি 1 বছৰ পৰ্যন্ত আমি পাৰ কৰিছো। কিন্তু আজিলৈকে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত যিটো অসম চৰকাৰ, আজিলৈকে কোনো এটা সিদ্ধান্ত লোৱা নাই, কোনো এটা এটা প্ৰতিক্ৰিয়া আমি দেখা পোৱা নাই। তাৰ পাছতো কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং, অমৰ সিং টিছো সাংসদ, ইয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই প্ৰত্যেককেইজন আজিলৈকে কোনো এটা মাত মাতা নাই বা কাৰ্বিসকলৰ দাবী বা কাৰ্বিসকলৰ যিটো ইচ্ছা, যিটো আকাংক্ষা, সেইটো পূৰণ কৰাৰ কাৰণে আজিলৈকে কোনো এটা সিদ্ধান্ত তেওঁলোকে লোৱা নাই। সেইকাৰণে আমি আজিৰ পৰা আমি আন্দোলনখিনি আমি কৰাখিনি আৰম্ভ কৰিছোঁ। সেই আন্দোলনখিনি যাতে আমি যেতিয়ালৈকে আমাৰ দাবীখিনি পূৰণ নহয়, যেতিয়ালৈকে কাৰ্বিসকলৰ সন্মান আমি নাপাওঁ, যেতিয়ালৈকে কাৰ্বিসকলৰ মাটি আমি উভতাই আমাক নিদিয়ে, তেতিয়ালৈকে আমি আন্দোলনখিনি আগুৱাই লৈ যাম। আৰু আজিৰ পৰা 1 বছৰ পাৰ কৰাৰ পিছত আজিৰ পৰা আমি আন্দোলনখিনি আমি বিভিন্ন ধৰণৰ আলোচনাখিনি আজিৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰিব গৈ আছোঁ। সেইটোৱে। তেওঁলোকে কৈছে যে ষ্টেটৰ পৰা কিবা বাধ্যবাধকতা থাকে, ষ্টেটৰ পৰা কিবা বাধ্যবাধকতা থাকে, এইবিলাকৰ ওপৰত সেইকাৰণে কৰিব নোৱাৰে। নহয়, আচলতে এতিয়া উচ্চ ন্যায়ালয়ৰ পৰা তাত এটা PIL file কৰিছে। ফাইল কৰাৰ পাছত তাত বৰ্তমান সেইকাৰণে তাৰ পৰা ছাব জুডিচ দিয়া হৈছে, সেইকাৰণে ইভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰিব। ঠিক আছে, আমি মানিছোঁ। কিন্তু আজি PGRৰ কাৰণে এটা PIL আছে, PIL দিয়াৰ পিছত উচ্চ ন্যায়ালয়ৰ পৰা এটা PIL দিয়াৰ পাছত তাৰ পৰা এটা সিদ্ধান্ত লৈছে যে যাতে PGRখিনি এটা ইভিকশ্যন কৰিব নালাগে। কিন্তু PGR কাৰণে এতিয়ালৈকে কোনো এটা অৰ্ডাৰ দিয়া নাই। PGR এলেকাত তাত ইভিকশ্যন কৰিব পাৰে, কিন্তু আজিলৈকে পৰিষদৰ পৰা কোনো এটা সিদ্ধান্ত লোৱা নাই। আৰু পৰিষদৰ পৰা কিছুমান কৰিব পৰা কাম আছে, য'ত নেকি PGR, VGR এলেকাত তাত উচ্ছেদ কৰাৰ কাৰণে এই বৰ্তমান কাৰণে বাধা দিছে, কিন্তু পৰিষদৰ পৰা কিছুমান কৰিব পৰা আছে, য'ত নেকি তাত অবৈধভাৱে তাত বসবাস কৰিছে, বেদখলকাৰী হিচাপে তাত আছে। গোটেইখিনি জনাৰ পাছত তাত এতিয়ালৈকে যিহেতু অবৈধভাৱে আছে, তেনেহ'লে আজিলৈকে তাত কেনেকৈ গোটেইখিনি ভোটাধিকাৰ কেনেকৈ পাই আছে, তাত কেনেকৈ বিজনেছ কৰিব পাৰিছে, তাত যিমানখিনি হাজাৰ হাজাৰ মাটি বিঘা আছে, তাত 9000 কিমান বাকী মাটি এতিয়া আছে, সেইখিনি মাটি আজিলৈকে অল্ডেষ্ট চিটা, আটাইতকৈ পুৰণা যিটো আমাৰ চিটা বহী আছে, সেই চিটা বহীটো তাত গভৰ্ণমেণ্ট লেণ্ড বুলি তাত মেনশ্যন কৰি ৰখা আছে। অৰ্থাৎ যিমানে গেজেট নটিফিকেশ্যন থাকক নাথাকক, সেই মাটিটো হৈছে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি বা কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ মাটি। তে সেই মাটিখিনি হৈছে এইটো কাৰ্বিসকলৰ মাটি। সেইকাৰণে এইটো থাকক নাথাকক, কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ পৰা কিছুমান ক্ষেত্ৰত পূৰণ কৰিব পৰা তেনেকুৱা আছে, কিন্তু সেইখিনি আজিলৈকে পূৰণ কৰা নাই। গতিকে আমি দাবী কৰিছিলোঁ, যাতে যেতিয়ালৈকে ইভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰে, প্ৰথমটো হৈছে ইভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰাৰ আগত ভোটখিনি যিমানখিনি ইলেক্টৰেল ৰোল আছে, ভোটাধিকাৰখিনি সেইটো আপোনালোকে বন্ধ কৰক। তাত যিমানখিনি এলেকাত আছে, তাত BLOখিনি তাত গোটেইখিনি কেঞ্চেল কৰক। দ্বিতীয় হৈছে তাত PRC দিয়া বন্ধ কৰক। তাৰপাছত তাৰ চতুৰ্থ হৈছে তাত গোটেইখিনি মাটি আছে, ফ্ৰী লেণ্ড আছে, সেই ফ্ৰী লেণ্ডখিনি তাত চিজ কৰক, যিহেতু সেইটো চৰকাৰৰ মাটি। কিন্তু আজিলৈকে এই ইভিকশ্যনটো বাদ দি পেলাই, উচ্ছেদটো বাদ দি পেলাই, কিন্তু আজিলৈকে সেই আমাৰ গোটেইখিনি চাৰিখন যিটো দাবী আছে, সেইটো আজিলৈকে পূৰণ কৰাৰ কাৰণে চেষ্টা কৰা নাই। আৰু সেই চাৰিখন যিটো আমি দাবী আমি উত্থাপন কৰিছোঁ, সেই দাবীক লৈ পেলাই আজিলৈকে উচ্চ ন্যায়ালয়ে কোনো এটা সিদ্ধান্ত লোৱা নাই। সেইটো সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ কৰিব পৰা ক্ষমতা বা সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ হাতত সেইখিনি দক্ষতা আছে বা ক্ষমতা আছে, কিন্তু সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ ৰাজনীতিৰ ক্ষেত্ৰত নিজৰ লাভৱানৰ কাৰণে, ৰাজনীতিৰ নিজৰ স্থিৰতাৰ কাৰণে সেইটো তেওঁলোকে কৰিব বিচৰা নাই। আৰু যিহেতু কৰিব বিচৰা নাই, সেইখিনি যাতে নিজৰ সন্মান ৰক্ষা কৰাৰ কাৰণে, যাতে নিজৰ সুৰক্ষিতৰ কাৰণে সেইখিনি আমি কেতিয়াও সহ্য নকৰোঁ আৰু সেইটো কেতিয়াও আমি সেইখিনি ক্ষেত্ৰত এৰি নিদিওঁ। সেইটো যেতিয়া পৰাপক্ষত আমি এইটো আন্দোলন কৰি আগুৱাই লৈ যাম। High power committee যে হৈছে। হাই পাৱাৰ কমিটি এইটো কাম নাই। হাই পাৱাৰ কমিটি হৈছে জাষ্ট এইটো পলিটিকেলি এটা কিছুমান ক্ষেত্ৰত অকণমান মেনিপুলেট কৰাৰ কাৰণে, অৰ্থাৎ তেওঁলোকে যিহেতু আমি যিমানখিনি আমি আন্দোলন কৰিছোঁ, সদায় হাই পাৱাৰ কমিটিৰ কথাই কৈ থাকে। কিন্তু হাই পাৱাৰ কমিটিৰ ক্ষমতানো কি আছে? হাই পাৱাৰ কমিটিত কোন আছে? তাত আচলতে হাই পাৱাৰ কমিটি গঠন কৰাৰ কোনো কাম নাই। সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদত প্ৰত্যেকটোৰ ক্ষেত্ৰত এটা বিভাগ আছে। সেই বিভাগৰ কৰ্তৃপক্ষ হৈ গ'লে তেওঁলোকে গোটেইখিনি কাম কৰিব। সেইটো হাই পাৱাৰ কমিটি নহয়, সেইটো হৈছে এডভাইজৰী কমিটি। সেইটো হৈছে, সেইটো হাই পাৱাৰ কমিটি নহয়। হাই পাৱাৰ কমিটি কি হয়? হাই পাৱাৰ কমিটি কোনো এটা ক্ষেত্ৰত যাতে এটা গোটেইখিনি সিদ্ধান্ত ল'ব পৰা ক্ষেত্ৰকে এটা হাই পাৱাৰ কমিটি বুলি কোৱা হয়। কিন্তু সেইটো আচলতে সিদ্ধান্ত ল'ব পৰা কোনো এটা কমিটি নহয়, সেইটো হৈছে এটা এডভাইজৰী সেই কমিটি। আৰু সেই এডভাইজৰী কমিটিক আমি কৈ থাকিলে বা সেইখিনি ক্ষেত্ৰত আমি বাৰে বাৰে আমি ৰাইজৰ মাজত ওলাই থাকিলে সেইটো আমাৰ একো নহ'ব। সেইকাৰণে হাই পাৱাৰ কমিটিৰ কাম নাই ইয়াতে। Lasi CEM aphan, lasi CEM aphan, ilitum non Richard Ebenton ilitum, anuttin ilitum lapen sudah ami akar kepathe nangkokji, athe Karbi Anglong le chok nangkokji. Lasi alanglitum ahin pen pini council pen nangchetoidun alanglitum ahin pensi lamthe the thini nelitum arju pon-ik thekpo. Implemented, jilitum Karbi Anglong Authority, border ko CM khan pen plan, border people. Osomar atum, people atum pele. Ase pele chatha. Labangso nangtum itum honorable CM aphan itum pajir-i-po. Nelihin pen ase aphan itum. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.